今まで以上に美しく見えるようになるのは間違いありません。It will take some time to add those extra objects we're talking about, but in terms of appearance, it still will look better. では最後、実は開発チームカットシーンセクションとかが一番喜んでいる、植物、自動生成ものの植物についてちょっと見ていきたいと思います。Okay, so now moving on to the thing that the development team is most excited about, particularly the cutscene team, that is plants and our auto-generated greenery. こちらもですね、動画ご用意してあります。映像の中でね、比較が出たりするので、ちょっと見比べながらご覧いただければと思います。So we do have a video again for this, so please take a close look and compare what we have. どうぞ。もうさっきの動画の最後の方でこう右下ぐらいに草がアップになってたと思うんですが、So I think you might have seen the grass in the bottom right-hand side of the video. ね、皆さんもねスクリーンショットこう撮ろうとしたらなんかすごいジャキジャキの草ここにいるみたいに。And if you have that kind of grass, as you know, when you try to take a screenshot, you're like, oh, that's there. まあそういうのはなくなるのでスクリーンショットを撮りやすくなるんじゃないかなと思います。But we won't have that problem anymore, so I think your screenshots will be a lot easier to take from now on. ただこのアップデート自動的にねこうシステムで、植えるこう草花のアップデートなので。So this update will actually be automatically applied through the system. 残念ながらブドウのポリゴン数は自動的に増えたりはしないんですけどね。Except, you know, unfortunately, we can't also automatically increase the poly count that is available in this game. そこグレープって言ってもらわないと。Grapes, grapes. We must mention the grapes. そう。オートマチックでグレープのポリゴンは増えないって。I just need you to know that we cannot give any more polygons to the grapes. ではこれグラフィックスアップデートって何も画面の美しさだけが上がるわけじゃなくて、このグラフィックスアップデートによってさらに得られるちょっとシステム面のアップグレードをちょっとこの後ご紹介したいと思います。Okay, but with these graphic updates, it's not just that things are getting prettier. We also have some system-based improvements that are coming because of this. このグラフィックスアップデートに得られる最初の大きなポイント、染色システムアップデートさせていただきます。So probably the biggest benefit you're going to see from this graphic updates is an update to the dye system. これまでも非常に多かった染色箇所を増やしてほしいなっていうフィードバックなんですが、For a while, we've been getting a ton of feedback from people saying, I really want to be able to dye more parts of my gear. 2箇所まで。2箇所まで染色できるようになります。
So now we have upgraded it so that you will be able to apply 2 dyes per gear piece. でちょっと一部のハウジングアイテムなどは難しいんですが、できる限り多くの装備アイテムで、染色箇所を2箇所にね増加させていただきます。We may not be able to apply this to certain housing items, ones that are particularly difficult, but we will try to apply it to as much gear as we possibly can. こちらについてはですね 7.0 リリースのタイミングで全てのアイテムに対応するのはちょっと難しいんですが、できるだけ多くのアイテムを 7.0 で対応して対応が間に合わなかったものは順次アップデートで、複数染色箇所対応していこうと思いますので、こちら順次もねこれもアップデートされると思っていただけると助かります。Okay, so as before, we will try to implement as many of these items in 7.0 as we can so they can be upgraded, but we probably will not get to all of them. So if your favorite gear has not been upgraded yet, know that it will be upgraded in 7.x. It's coming. そして続いてもですね、こちらもご要望多かったものです。Next, we have another thing that we've gotten a lot of requests for. メガネを頭装備をつけるとメガネがかけれない、メガネをかけると頭装備が消えるっていうのが、これまでだったんですけど、7.0 から、できるだけ、7.0 間に合わせる予定で今進んでますが、メガネをですね頭装備つけたままメガネつけられるようになります。Okay, so, until now it was the situation where if I want to wear a helmet, I can't wear eyeglasses. If I want to, and then I put anything on my head and there's no glasses and it's tragic. So we will do our best to make sure this is implemented in 7.0 so that you will be able to wear headgear and glasses at the same time. 皆さんの中でですね、8人レイドとか絶とかよく言ってるよっていう人どれぐらいいます？ How many of you frequently play 8-man raids or ultimates? 結構いますね。Wow, there's a lot. メガネを装備するっていうことはやばい、新しいアクセサリー増えるのかしらって思うかもしれません。So those folks might be thinking, oh no, does that mean I need to have more accessory problems? 今回実装させてもらうメガネはあくまでファッションアイテムって扱いにするのでパラメータとかは一切ないですし、アーマリーチェストを使うようなこともないので、ただペーパードールからね装備できるようにはしますので、そこは安心してください。So for these new glasses, while you will be able to equip them on your character like gear, system-wise they are not treated like gear. They will not take up space in your armory chest, so do not worry. そしてシステム的なアップデートもう一つ、こちらはですねすいません 7.0 ではないんですが今 7.x のどっかでアップデートできるように頑張ってる機能です。Okay, this last one we'll not be able to implement in 7.0, but we are going to plan it for 7.x. 大変お待たせしていますが Sorry for the long wait. なんとかですねハウジングにおける、家具の配置数の増加というのを現在作業中でございます。We are currently working on increasing the furnishing limit. なんとかね 7.x で、達成できる見込みですので、ぜひですねハウジングやってるよっていう方、 Oh, who uses housing here? すいません本当にお待たせしました。 I'm really sorry we made you wait this long. そんな皆さんにですね、ぜひもうちょっと待ってもらえれば、お届けできるようにね今サーバーチーム頑張ってますので、もう少々お待ちください。All right, but the server team is really trying their best, so please just be patient for a little while longer and you'll have your extra furnishings.
ただですね、グラフィックスアップデートをするとですね、どうしても、それと同時にお伝えしなければならないことがあります。Unfortunately, because we are doing a graphics update, we do need to tell you some important news that goes along with that. 動作環境変わります。The system requirements are changing. 大丈夫です、少しで。It's only a little bit, though. こうなります。These are the new specs. 左側が必須動作環境、もう最低でもこれ揃えてくださいです。On the left is the bare minimum that you need to play the game. で、我々としては右側をおすすめしたいなっていう感じです。On the right is what we personally think would be ideal. で Mac 版はすいません、まだ検証途中なので、固まったらまたお知らせさせていただきます。As for the Mac stuff, we're still trying to figure out the details on that, so we will let you know as soon as we can. プレイステーション4版はそのまま継続サポートさせていただきますので、心配はしなくて大丈夫です。But you don't need to worry about PS4. We will continue to support that. ただし However, 16も出たんだからそろそろいいんじゃないかなって。 PS5 買いましょうよ。yeah, but you know, FF16 is out. So if you were thinking of getting a PS5, now's the time. ちなみに皆さん大丈夫そうですか？ PC の環境。Are you guys going to be okay? Do these requirements look okay? まあいろんなね他のゲームを PC で楽しむためにもまあ普通これぐらいあっても十分かなと思うので、まあできるだけねあまり超強力な PC じゃないと動かないみたいなことはしないつもりなので、ぜひ来年の夏までに、スペックちょっと足りないなという方は、パーツの、買い替えだったり、PC の買い替え自体を検討していただけると助かります。So we don't want to force everyone to get like a super high spec PC, but we do think that if you upgrade to this level, it'll also help you in playing other games as well. So those of you who need to, if you could, consider upgrading your system by next summer, that would be fantastic. システム的なアップデート、ちょっとあと1枚だけ小ネタスクリーンショットがあるので、紹介して終わろうかと思います。Okay, one more quick system update that we have a screenshot for. これまあグラフィックスアップデートそのものではないんですけど、ちょっと面白いものを作ってますという報告です。So this isn't related to the graphics update, but we thought it was cool, so we'll share it. まだ UI もね全然仮の状態なんですが、皆さんがゲームの中でコンテンツ攻略などを打ち合わせできるようにホワイトボード機能というのを制作中です。Okay, so this UI is not final, but fundamentally this is an online whiteboard style feature that will allow you to meet up and discuss your plans when you're challenging various duties. ファイナルファンタジー14で本当に君ら一体何作ってんのみたいな機能たくさんあるんですけど、それらとにかく皆さんがゲームを楽しむための新しい遊び、それをサポートする機能というのもどんどん 7.x シリーズでも作っていきますので、どうぞお楽しみにしててください。Final Fantasy XIV has a lot of features that might make you think like, well, that's a weird choice to add. But on 7.0, we also do want to focus on those features that you will all find useful. So hopefully you will enjoy what we have in store. さて、基調講演もちょっとね終わりに近づいてきたんですが、今日お話しできる 7.0 や 7.x シリーズに関する内容はこれくらいです。Okay, so we're closing in on the end here, and that is all I can share with you about 7.0 for now. ただしもちろんねこの後パッチ 6.5 とかそれに続くアップデートがあるので、
こちら。But we do have some updates still to come in 6.5. その 7.0 に至るまでにパッチ 6.X シリーズで今後大きなものいろいろあるので、それをお知らせさせていただこうと思います。So there's plenty of interesting stuff to come in the time before 7.0 is released. So I wanted to really quickly go over some of that. まずはフリートライアルのアップデートをさせていただきます。First, we are expanding the free trial. 現在のフリートライアル、新生オールゼアから蒼天と石ガルドパッチ 4.0 の直前までなんですが、The current free trial goes from A Realm Reborn to the end of Heaven's Word right before 4.0. パッチ 6.5 リリースと同時にグレンのリベレーター、つまりパッチ 5.0 の直前まで拡大させていただきます。But with 6.5 release, this will be expanded to include all Stormblood up till right before Shadowbringers. ぜひですね 7.0 の新しい冒険のスタートに備えて、たくさんの、14の魅力というのをいろんな人に触れてもらうためにですね、今後もフリートライアル拡張を続けていきたいと思ってます。Since we are starting on this new adventure, we thought it would be a really great time to bring more people, let them see the charms of Final Fantasy XIV. So we will continue to expand from here. ぜひ皆さんのご友人ご家族でまだ14触れてないぞという方がいたらですね、ぜひこのフリートライアル、拡大でですねおすすめしていただけると大変嬉しいです。If you still have friends or family who haven't played 14, if you could just nudge them in this direction, that'd be great. Thank you. Please. さあ次のニュースはちょっと変わってます。All right, the next news is a little bit different. 動画を先にご覧いただこうと思います。 Let's start with the video.というわけでフォールガイズとコラボレーションさせていただきます。 So as you may have gleaned from that, we are doing a collaboration with Fall Guys. まずご覧いただいたのはフォールガイズの世界にファイナルファンタジー14のキャラクターやデザインが登場するようになります。 So what you've just seen is Final Fantasy XIV characters and designs coming to Fall Guys. フォールガイズにですねウォーリアーズ・オブ・ライト・フェインパスというのが登場します。And they will be debuting the Warriors of Light Fame Pass. こちらですね8月22日から10月3日まで、14のキャラクターコスチュームとかエモート、ビクトリーなどが、アイテム入手できるようになるそうです。 Okay, so from August 22nd, you'll be able to get this, and it will have all sorts of costumes and emotes and such. パッチ 6.5 リリースまでの間ですね、ぜひこれを機会にフォールガイズもプレイしてみてください。So, since we have the opportunity, you might want to check out Fall Guys between now and the release of 6.5 if you haven't already. そして思ったでしょ、なんだフォールガイズ側に行くのかって。 And of course, are you a little disappointed? Are you thinking, well, what, are we just going to Fall Guys? でもクロスオーバーですよ。 It's a crossover. というわけですいません、まだ絶賛開発中なので今みたいな動画ではちょっと出せないんですが、スクリーンショット持ってきました。 And so, of course, it's coming to 14. We are still in development, so we don't have a video of this, but we do have some screenshots. こ
なんかね、光の戦士たちですけど、ちょっと雰囲気違いますね。These warriors of light are having a bit of a different time than usual. ファイナルファンタジー14のゴールドソーサーにフォールガイズが疑似体験できるコンテンツを実装します。So we will be implementing some Fall Guys-esque content into the gold saucer. こちら最大24人で同時プレイ可能となる予定で、現在絶賛開発中です。So we are planning to make this content playable by up to 24 players at once. So that's currently in development. せっかくね、凝ったコラボレーションならということで、できる限りの再現にこだわってみました。I mean, since we had this opportunity, we really tried our best to make the most of it. フォールガイズチームの皆さんありがとうございます。And a big thank you to the Fall Guys team as well. 正式なパッチターゲットは調整中ですが、パッチ 6.5X 期間中にゴールドソーサーにてプレイ可能な予定です。We're not sure the details of exactly what minor patch it's going to be in, but it will come in 6.5x. ぜひぜひですね、こちらもお楽しみにお待ちください。Please look forward to it. さて、この 6.5X 中に、アップデートする重要なお知らせなんですけど、この基調講演あと1個大きなお知らせが残ってます。Okay, we just have one last important announcement about what's coming during 6.5x for the keynote. その大きな発表の前に超特別なスペシャルゲストをお呼びさせてください。But before we make that announcement, I would like to bring in a very special guest. 僕の長きにわたる友人でもあり、そしてご自身が熱心なね、ファイナルファンタジー14のファンでもあります。This is my longtime friend and fellow Final Fantasy XIV fan, フィル・スペンサー。改めましてマイクロソフトゲーミング CEO のフィル・スペンサーさんです。ぜひ大きな拍手をお願いしま I am す。 pleased to welcome the CEO of Microsoft Gaming, Mr. Phil Spencer. A round of applause for him. フィルさん、本当にお忙しい中、ようこそお越しくださいました。Thank you so much for taking time out of your busy schedule to join us here today. そう、ここにフィルさんに登場していただいたということは、そうです。And well, the fact that Phil is here means世界中からご要望いただき、本当に辛抱強くお待ちいただいて本当にありがとうございます。we have received requests for this from all over the world, so we are really happy to present this today. ファイナルファンタジー14 Xbox バージョンがついに登場します。これ Final によっ Fantasy てXIV for Xbox. これによってですね、ファイナルファンタジー14のコミュニティはより強くさらに拡大していくと思ってます。 Because of this, the 14 community will expand and become even stronger. ではフィルさん、せっかくなのでぜひ配信を見てる人たちもたくさんいるので、世界中の光の戦士とファンの皆さんに一言お願いします。 Phil, can I ask you for a few words to all of the Warriors of Light and fans around the world? Absolutely. Hey everyone,
It's great to be here with so many warriors of light. Thank you for the very warm welcome. もちろんです。皆さんこんにちは。たくさんの光の選手たちと同じ場所にいられて本当に光栄です。温かく迎えてくれてありがとうございます。The Xbox community is passionate about games, and like so many players around the world, the Final Fantasy series is one that gets lots of love from Team Xbox. Xbox コミュニティは世界中の多くのプレイヤーと同じようにゲームに対してとても情熱があり、ファイナルファンタジーシリーズはそんなプレイヤーたちにとても愛されています。And we're very happy to announce the Xbox version of Final Fantasy 14 with my friend Yoshida-san here today. 今日ここで私の友人でもある吉田さんと Xbox 版の14を発表できることを本当に嬉しく思います。Together with his team, we are bringing the best online experience of this game to Xbox fans everywhere. And through crossplay, you can experience Final Fantasy 14 with old and new players alike. 吉田さんのチームと一緒に私たちは世界中の Xbox ファンに最高のオンライン体験を届けたいと思っています。そしてクラスプラットフォームプレイを通じて新旧のファイナルファンタジー14のプレイヤーの皆さんと一緒に本作を体験してもらいたいです。フィルさんありがとうございます。 Thank you, Phil で僕からぜひね皆さんにもお伝えさせていただきたいんですけど、本当にこの Xbox 版のファイナルファンタジー14を開発中、フィルさんと僕は本当に直接コミュニケーションを取る機会がこれまでたくさんありました。So I wanted to mention that during the extensive development of the Xbox version of Final Fantasy XIV, Phil and I had the opportunity to communicate directly a lot. この Xbox バージョンの実現に向けてさまざまなサポート、そして最もたくさんの努力を直接していただきました。We really received so much support from you. And what can you tell our Warriors of Light about your hopes for the finished game? ぜひですね Xbox その光の選手たち、楽しみにしてると思うんですけど、完成したゲームの期待値、何かこう伝えたいことってありますか？ Do you have some words for our Warriors of Light here? Yeah, what I really appreciate about you and your team is you put the player at the center of everything that you do. It couldn't be more clear than watching your presentation today. At Xbox, we share a very similar spirit when it comes to our players. そうですね。吉田さんと吉田さんのチームについて私が本当に感心しているのは常にプレイヤーを体験やすべてのことの中心に置いていることです。もう今回の基調講演で拝見させていただきましたけれども、本当にそれを感じました。Xbox でも同じようなスピリットをプレイヤーに対して持っているつもりです。And we're really inspired by how you have made Final Fantasy 14 with all of you a global success. And we want to bring the Xbox community and your Warriors of Light together in a way that is safe, secure, and engaging, and above all, fun. なので私たちは皆さんが FF14 を世界的な成功に導いていることに刺激を受けていますし、 Xbox コミュニティと光の選手たちが皆安心安全に、そして何よりも楽しく遊べるようにしたいと思っています。And we also see this as a seminal moment in our relationship with you and the Final Fantasy team as we look to partner more closely together in the future. 今日この場で吉田さんとファイナルファンタジーチームとこうやって話せるのは本当に重要な瞬間だと思っていますし、これからより一層連携していることを期待しています。はい。とてもとにかくね光栄です。本当にありがとうございます。I'm so honored. Thank you, Phil. ご存知の通り、僕実はめっちゃ Xbox ファンで、フィルさんもね14の大ファンなんですが。So you know, I'm a big Xbox fan, and you said you're a big 14 fan. これまで本当にどうやってこういけば Xbox のファンにファイナルファンタジー14届けられるか、本当にたくさんの意見交換してきました。We've exchanged so many ideas about how we can make the best 14 available to Xbox fans. だから僕はもう本当に友人としてで、この本当に Xbox 版を実現するためにどれだけ尽力してもらったかっていうのを一番知ってるのが僕なので、
とにかくこのラスベガスのファンフェスにフィルさんに参加してほしかった。As a friend, and because you've worked so hard to bring the Xbox version to fruition, I really wanted you to take the stage here at Las Vegas Fan Fest. なので皆さんの前でね一緒に発表できることを本当に嬉しく思ってます。 So I'm really happy to present this in front of you all with everyone here together. ではせっかくなのでフィルさんと一緒にその XBOX 版少し詳細見てみましょう。 So since we're here, let's take a closer look at the Xbox version with Phil. まずその詳細なんですが、Xbox シリーズ X そして S 両方のプラットフォームでプレイ可能です。 So as far as the hardware goes, it can be played on Xbox Series XS, so both platforms. そして高速ロードもちろん対応させていただいてます。 Of course, we can guarantee even higher quality play with faster loading. さらにシリーズ X では 4K 対応をしてさらに高品質なプレーをお約束します。 Also, the Series X will have 4K support, so even higher quality. そして気になるリリース時期ですが、 As for the release window, I'm sure you're all wondering. リリース時期は2024年春になります。 That will be spring of 2024. 拡張パッケージ 7.0 の前パッチ 6.5X 運営中にオープンベータテストを行います。 And before the release of 7.0, during patch 6.5X, we will be having the open beta. そのまま安定性を見て正式サービスへと進めていきますのでぜひご期待ください。 And we will continue to monitor the stability of the system and then proceed to official release. 今日このステージで発表したファイナルファンタジー 14 ドントレイルを含むフルバージョン XBOX でプレイ可能になります。 So the full version that we've announced on the stage today, including 7.0 Dawn Trail, will be playable on Xbox. 他のプラットフォームと同じように XBOX 版もダウンロード版のみの発売となります。 It will only be available as a downloadable version, just like our other platforms. オープンベータから製品版に移行すればそのままプレイできますのでぜひオープンベータから参加してください。 However, because of that, you can go straight from the open beta to playing the full release version, so we do encourage you to join the beta. フィルさん改めて壇上でこう発表できて感想いかがですか？ Phil, once again, do you have any further comments you'd like to share? The entire Xbox team is excited to see how our newest Warriors of Light will use the full capabilities of Xbox Series X and Series S to help save Eorzea. And I'm excited to partner with you, Yoshida-san, and your studios as you bring this incredible franchise to global platforms to enable more players to connect and experience the joy of gaming together. 新たに加わる光の戦士たちがいかに XBOX シリーズ X とシリーズ S の機能をフルに活用してエオルゼアを救っていくのが見るのを楽しみにしています。そして吉田さんとスタジオチームの皆さんと連携しこの素晴らしいフランチャイズをグローバルなプラットフォームで展開することでより多くのプレイヤーとつながり一緒にゲームの楽しさを体験できるようになることを楽しみにしています。 Thank you, Phil. では最後に、この会場にねせっかくスクエアエニックスの CEO もいるのでちょっと登場してもらおうかと思います。 Well, since our CEO is here, why not just bring him out too? 桐生さん出てきてください。President Kiryu. 桐生さんからフィルさんとかねファンの皆さんに XBOX バージョンの発表についてちょっとコメントをいただけると助かります。President Kiryu, can you share your thoughts with us about the new Xbox version? First off, I have to thank you, Phil-san, for working with us to make the Xbox version of Final Fantasy XIV a reality. Thank you. And this is a project that wouldn't have been possible without his support. So I'd like everyone to
once again, give him the biggest round of applause. Thank you. And I'd like to speak Japanese from here because we're speaking both with Yoshi and Philson. ここからは日本語でお話しさせていただきます。そしてですね、改めまして、ヨシピーも私も、そしておそらくここにいる多くの非課税の皆さん、そしてですね、配信を見ている皆さん、きっとですね、Xbox という新たなプラットフォームを得てですね、ファイナルファンタジー14、ここにいらっしゃる皆さんの熱気をより多くの仲間と共に世界中で楽しめること、これをみんな楽しみにしていると思います。I think I can speak for myself, Yoshi, all of our warriors of light here, watching the live stream, when I say how excited I am to see Xbox support added and for us to welcome countless new friends to the world of Final Fantasy XIV. そしてですね、Xbox ユーザーの皆さん、ファイナルファンタジー14は先ほどもお話ししましたけれども、今後さらに発展していきますので、どうかここにいる皆さんと一緒に楽しんでいただければというふうに思います。Final Fantasy XIV is only going to get bigger and better, so all the Xbox gamers out there, I urge you to give Final Fantasy XIV a try. そしてスクエアエニックスの CEO としてもう一つだけ言わせてください。And one more thing, as CEO of Square Enix, 我々スクエアエニックス、ここにいるヨシピをはじめ開発のメンバー含めて、これからも世界中のファンの皆さんに素晴らしいゲームをお届けしたいというふうに思っています。we want to continue to deliver fabulous games to fans across the world. そして Xbox、フィルさんの、ファンである Xbox コミュニティの皆さんにもですね、ぜひ我々のゲームをより多く楽しんでいただきたいというふうに思っています。And of course, we want to welcome the Xbox community as well. 本日ですね、発表させていただいた、ファイナルファンタジー14の Xbox バージョン版、Xbox 版はですね、2024年の春には皆さんにお届けしたいというふうに思っていますけれども、これを皮切りにですね、世界中の Xbox のプレイヤーの皆さんに当社スクエアエニックスのゲームをできるだけ多くお届けできるように、楽しんでいただけるように CEO としてぜひ頑張っていきたいというふうに思っています。And starting with today's announcement of Final Fantasy XIV coming in spring 2024, and wherever possible, we're planning to bring our games to Xbox for players around the world to enjoy. 今後ですね、Xbox とスクエアエニックスがパートナーシップをしっかり組みながらですね、世界中のより多くのお客様を楽しませるために、ここにいるフィルさんとですね、Xbox チームの皆さんと一緒にこれからご一緒にですね、できることを今から私はとても楽しみにしています。We're really looking forward to working closely with Phil and the Xbox team to make this possible. Thank you, Kuru-san. We deeply respect the rich legacy of Square Enix, and we look forward to building on the relationship that we've established in bringing Final Fantasy XIV to Xbox and partnering closely with you and the Square Enix team on future games. 桐生さんありがとうございます。私たちはスクエアエニックスの素晴らしいレガシーを深くリスペクトしていますし、このファイナルファンタジー14を Xbox に導入することで培ってきた関係をより強くして、今後いろいろなことにおいて桐生さんや吉田さん、そして御社から今後リリースされていくタイトルにおいてスクエアエニックスチームの皆さんと密に連携できることを楽しみにしています。はい、ありがとうございます。ぜひよろしくお願いします。今後も Xbox の皆さんとお仕事していくのとても楽しみにしてます。I'm extremely thankful, and we are committed to working with Xbox going forward. じゃあせっかく来ていただいたので、ちょっと握手を3人でしてもいいですか？ Well, while we're up here, let's shake hands. はい、ありがとうございま Thank you so much. す。いや、改めてフィールさん、本当に信じられないぐらいお忙しい中、このファンフェスのステージ来てくださり、本当にありがとうございます。Really, Phil, thank you so much for taking time out of your busy schedule to come to this at FanFest.
では会場の皆さん、改めて大きな拍手をお願いします。 One more big round of applause, please. フィル・スペンサーでした。Thank you。いやー、ようやく発表できてほっとしてます。I'm so glad we finally got to reveal that. 桐生さん、初めてこの物理ファンフェスのステージに立ってみていかがでしたか？ So, President Kiryu, this is your first time at FanFest in person. How is it? いやもう最高ですね、一言で言うと。For the lack of a better word, this is the best experience ever. さて、基調講演なんですが、今日のところお話しできることはすべてお話ししました。All right, as far as the keynote goes, I have told you everything I possibly can today. 7.0、そしてさらなる大きなお知らせは、 As for further announcements on big upcoming stuff, including 7.0, 次のファンフェスロンドンでさせていただこうと思います。 please tune in to FanFest in London. 改めて桐生さん、ファンフェス間もなくこのままスタートしていこうと思いますが、皆さんに一言ありますか？ Well, we're getting ready to kick off FanFest then. So, President Kiryu, any final thoughts? Thank you very much for having a time today, and I'm so excited, and I got lots of energy from here, all of Warriors of Light. Thank you very much. さあ、ではこのままオープニングに移りたいと思いますので、 All ラ right. スベガスに来ている開発運営チームの皆さん、ステージへお願いします。 So let's move on to the opening ceremony, which means we need the development team out on stage. Wow, there are a lot of people here in the room, and this is extremely terrifying. Right? Thank you all for being here. It's super exciting to have you all back in person in our first fan festival in many years. We are super excited. I'm extremely nervous, so please, bear with me. But that was a super exciting keynote. Thank you, Yoshida-san. Thanks。 And Kate, of course. All right, let's get some greetings from everyone. Kate, if you would start us off. Hi, like I said, I'm Kate. I'm the English localization lead. And yeah, I'm just really happy to be here with you guys. I was at Digital Fan Fest, which was just me saying things in a direction with no fans there. So it's really great to have you all in person. And yeah, as Matt said, still terrifying. It doesn't get any less terrifying. So great. I hope you guys have a fun time this weekend. Hello, everyone. Michael Christopher Koji Fox. I guess now because she's lead, I'm localization supervisor. I also, do lyrics and, some lore book stuff and a purveyor of poor puns. Yeah. Every now and then. 5 years in between physical fan fest is way too long. I'm really excited to be back in Vegas to reconnect with a lot of old friends as well as make a lot of new friends, hopefully. Most of the heavy lifting for this show is going to be done by Kate and Aimee, which I'm super grateful. Thank you so much. Thank you so much. Which is going to give me a lot of time to be on the floor with you guys. So if you see me, grab me, say, hey, balls. Oh, you're going to get mobbed, dude. Don't actually grab him. That's dangerous worse. Politely wave at him. If you have any questions, I'm happy to answer them. Just
One note, I will be answering no questions about teenagers, mutants, ninjas, and/or turtles. No questions, sorry. どうもシニアストーリーデザイナーの石川です。Hello, Natsuko Ishikawa, Senior Scenario Designer here. いろいろ言うことはあったんですけれども、皆さんがトレーラーで暁のメンバーにうおーって言ってくれたのを聞いてたら嬉しくて忘れちゃいました。You know, I was trying to plan my speech when I got up here, but when we were watching the trailers and everybody was cheering for each of the scions that showed up, everything just kind of went blank. 皆さんのおかげでウリエンジやパイナップルジュースを飲み、グラハはクソデカタコスを食べることができるようになりました。But thanks to everybody, Grahak and Urienje can now enjoy some pineapple juice, and Grahatia can enjoy his giant tacos. そのお礼の気持ちを込めて、この2日間私も頑張って盛り上げていこうと思いますので、どうぞよろしくお願いします。But yeah, as my token of gratitude, I'm going to spend the next 2 days with you guys trying to give back to the community. The mic. Okay. In English first. Sorry. I want to thank you. All of the warriors right in here, and also the watching online for the supporting Final Fantasy 14 decade. And also such a kind of big things I've never experienced. So I'm really glad all of you, and also please support the Final Fantasy 14 and our team. Thank you very much. Thank you. Final Fantasy 14 Sound Director Masayoshi Soken is Yay. here. We have a big concert today. And tomorrow we have a big rock concert. Let's have a fun! All right, hi everyone. My name is Toshio Murauchi, aka Foxclone, your global community producer here. So I'm extremely happy to come back here again after nearly 5-year absence. So this is actually fourth fan festival having in Las Vegas, but it's very much first time having it in midsummer. So yeah, I knew it's very hot in Las Vegas in this season, but I did not expect this hot, actually. Yeah, so to be very honest, I'm already dying by the heat. But yeah, at least I can't do that at least for next couple of days for this event for sure. So let's make it even hotter with you. Thank you. じゃあ放送のご覧の方に簡単に日本語でもご挨拶しますと、夏のラスベガスはこんなに暑いかねということで半ばやられておりますが、頑張りたいと思いますのでどうぞよろしくお願いします。Thank you very much. Hello, everyone. My name is Aimi from the Square Enix Project Communications team. I'll be helping out with some of the stage events for translations and whatnot. So yeah, please bear with me. And I also like to greet the live stream audience as well, just in case in Japanese. 生放送をご覧になっている皆様、お世話になっております。スクエアエニックスの徳武です。今回日本語ステージを英語に通訳させていただきますのでよろしくお願いします。
僕がスタートらしいんで、最後僕から開会宣言をしたいと思います。Right, we're starting with me. So we're going to do our kickoff now. 基調講演、本当に久しぶり、皆さんのこんなにたくさんの前でやるのが本当に久しぶりだったんで、めちゃくちゃああ見えて緊張してたんですが、本当に皆さんのおかげで楽しくやることができました。Yeah, so it's been a really long time since I've done a keynote in front of you all as a live audience, and I was super nervous. But actually, y'all were great, and I had a lot of fun, so thank you so much. これでファンフェスティバルにおける僕の仕事の8割は終わったのでI mean, to be honest, now that I did that, 80% of my work here is done. Let's enjoy Fun Festival! Yeah! 流す曲を流すよ。All right, I get to follow that act, so that's really, really cool. But thank you all so much for being here. As everyone has been saying, we're super excited to have you here. We worked really hard to create this really fun show for you. It is now open. You can now start moving about the festivities and exploring all the different activities that we've created for you. Carefully, slowly, take your time. I think we have event insurance, though, but just in case. Just a few announcements for me as you all start to move about the show. As we mentioned online, we recommend that you download our event mobile app so that you can do some really fun activities, such as some live quests. We have some really cool digital badges for you to earn, so make sure you have your mobile phones. Keep them charged as much as you can. And if you ever have any questions, our show staff will be available to help you. Just look for the cute Loporits in the yellow outfits with the bushy tails on their butts, and they will help you out as much as they can. So don't be shy. And I'll just quickly go over the stage events for day one. Up next, we have a Realm Revisited at 1 p.m., hosted by I and Danielle from the community team. Lots of fun memories from the past 10 years of FF14 to cover, and of course, lots of memes, which is what we're all here for. Following that immediately, we'll have the beginning from the end, the annotated Endwalker, hosted by Naoki Yoshida and Natsuko Ishikawa. So make sure you don't miss that. It is our first 2-hour dev panel, so make sure you stay hydrated, you have snacks. And for anyone who is a newer player, there will be massive spoilers for Endwalker. So if you're in the room, plug your ears for a while or put some headphones on. Just be mindful there will be some extreme spoilers. After that, we'll have Glamour to Life, a cosplay walk from 5 p.m. to 6 p.m. We have a ton of amazing costumes that you may have been seeing on the show floor. Make sure you take pictures with everyone. We're going to be having a kind of a fashion show throughout the runway here. And we hope you enjoy it. And then finally, to cap off the night, we'll have our amazing piano concert performed by Keiko. A great way to close out day one.
Of course, we wouldn't be here without the support of our amazing sponsors who help make our event possible. Thank you so much to Intel and iBuyPower for providing the PCs that power not only our Battle Challenge, but also our main stage events like the Crystalline Conflict Regional Championships. And we also have ViewSonic providing some awesome monitors, again, for our Battle Challenge and our main stage as well. And of course, Logitech has been a key partner. They continue to be a key partner for us, providing all the peripherals that you'll be using to play games throughout the show. And you may have seen that we have a Pusheen-sponsored quiet room upstairs. So if you ever find yourself needing a little bit of quiet time, the quiet room upstairs is kind of decked out in Pusheen gear. So I recommend you check it out if you kind of want to take a break. And finally, thank you so much to Secret Lab for supplying your Titan Evo gaming chairs for us to be using on the main stage. They are very comfortable, and we truly appreciate everyone's support. All right, now it's time to let you guys get out and start to enjoy the show. But before we do that, I do have one special treat for everyone. You may have seen some of them walking around in the lines earlier, but please help me welcome two esteemed guests who have journeyed from the depths of knowledge to be with us today. Thank you, kind sir. We are humble gleaners, taking a brief respite from our research and travels to ask for your assistance. Indeed. We come with tidings of exciting quests that await you. Throughout this hallowed hall, you shall find us stationed, ready to share our stories and bestow challenges upon you. The quests we set forth are no trifling matter, but the rewards will be worth the endeavor. Seek us out at various corners of this vibrant gathering. We shall be standing below designated quest marker signs. You will need the camera on your cellular device to complete these tasks, which unlock badges of valor.